Bu ne amına? İbneye bak, ne vuruyorsun lan hayvana? Bu arada maymun ağzına sıçar adamı, söyleyeyim. เฮ้ยพี่ล็อกกันไว้ล็อกกันไว้ล็อกกันไว้ Bu öldü biliyorsunuz. Bu çok iyi video bu arada. Let it go Tom. Dünyanın en iyi tokadı oğlum. Dünyanın en iyi tokadı. Bunun hikayesini bilmeyenler için söylüyorum. Adamın köpeğine kanguru saldırıyor. Bu da köpeğini kurtarmak için kangurunun yanına koşuyor. Kanguru garda geçince bu da bir tane koyuyor. Komik değildi, komik abi yani. Hiç komik değil, triplerine girmeyin. Gayet komik. Bu arada kanguru sadece boynunu tutmuş. Bir zarar vermiyor yani. Let it go Tom. Let's go. Yaşadığı dumuru görüyor musun? Amına kodum. Let it go Tom. Let's go. Now the dog's coming. Şu komik değil. Ne demek komik değil ya? Hani o ummadığı yerden yedi ya tokadı. Çükü de çıkmış sallanıyor. Well, we're not sure what's going on here, but the Roo has the dog. Hey, Poppy. Hey, Poppy. Bak, Instagram girl. Amına koyarım senin selfie'ni. Oha, deve kuşu da kovalamaz ya. Sandalyesiyle kaldırdı amına koyayım. Siktir git lan buradan. Sen de siktir git amına koydum çocukları. Doğamızın amına koydunuz. Lan oğlum, bu playback mi yapıyormuş? Yok, yapmıyormuş. Bir de konuşuyor ha. Sen biliyorsun işini. Çok gülme, hiç ummadığın uzunlukta olabilir. Oh siktir, bayılttı lan herifi. Kafa kopmuş bu arada. Oh my God. Cindy. I know. You're supposed to lock the door. Oh my Altına sıçarsın. gosh, I didn't know they could do that. Amına koyayım, kaplan şey var dibinde, kapıyı kilitlemedin mi ya? Selamun aleyküm. Gardırop Faruk. Siz bizim şey izlediniz mi? Nereli o bilmiyorum ama kadın ekmek vermek istiyor ayıya. Göt korkusundan. Teknik buldular. Kerim Afrika balayında gibi. have like crumbs. It bit my shoulder. Oh my gosh. They're everywhere.
to him, Joel. He's coming. Get in here. Don't turn your back to him. He's gonna hump you, Joel. Oh. Ya dayı o yumruk seni korur mu ya? It's dangerous. Get on the ground! Get on the ground! Abi ormana gitme, ormana gitme. Ormanda yatırır seni o. Sonrası nerede olduğunu biliyorsunuz. No. Ouch. Stop. Bad boy. Sonrası Brazos'ta. Stop. Stop. Ouch. Stop. Stop. Hey. Don't. Ouch. Stop. Every silk shop will not get you burned before you die. Right? The better way during shopkeeper say, Madam, Mister, you want silk? You want silk? You show the lighter to her and after. When she say lighter, Kafamız nasıl güzel. if she say yes, that is. Şaka kaka oldu bu arada. Okay. And this is silk that we like to show you here and after drop. Yengeç maymun. Vay vay, help me, help me. Oyun oynuyor lan. Ya dayı ne yapıyorsun ya? Kafam mı güzelim? Ya Raydın. Get up, Mark. Come here. Come here, Mark. Mark. Move away from it. Mark, don't run. Come here. Get on the bucky, Mark. Get on the back, Mark. Get on the back. And look, they're big. This one is about 12 pounds, but they can grow to be Neyse banlanmayalım. Dayı 4 ayak üstüne düştü amına koyayım. Bu kadar şanslı olmaz ki ya. You're fucked up, bro. Dayı ikinci baharı erken görmüş. Oh no! Oh, bro, get out quick! Get out! Bonus Get tek mi out, bro! atıyor It's gonna baba? fuck you up! Hurry up, get Koşuna bak. Öndekine bak. You once said I'll never walk away, I'll never sail away, I'll never go. Abla çok meraklı olma ya. Was there standing Aa taktı. your door, waiting for you to show me how to stay. I've been there before.
but now I don't know. Honey, these arms that once held you are ready to fight. Bu müzik ne amına koyayım? Ready to fight. You once said I'll never walk away. I'll never say away. I'll never go. Ah siktir. And I was there standing outside. I've been there before, hoping and trying to make things right, but to fight. Ready to fight. Honey, these arms that once held you are ready to fight. Honey, these arms that once held you are ready to fight. Ready to fight. Ready to fight. Honey, these arms that once held you are ready to fight. Ses evet bir de amına koyayım yani. Kameraya çeken de tam puşmuş ya. Abi hayvanlar çok değişik ya.